The mind is with me. Stay with yourself. Get used to this. Mindfulness is the most important thing. Without mindfulness, you will not have samadhi or wisdom. Without the wisdom, you never get liberated. The wisdom that will bring you through lifetimes, it's arising from the right kind of mindfulness. A practitioner, there used to be many practitioners, many masters, but nowadays there are fewer masters. The practice are lacking. In this generation, compared to the generation that I went to learn from the masters, are so different. People in the past were so determined. And the lifestyles and the economy are so different from the past. In the past, people who were farmers, they just repeated the same task every year. People who were civil servants served the government until retirement. The kind of work they did the same thing throughout their lifetime. But nowadays, changes are so fast. The technology changes, the production techniques change, the lifestyle change, everything changes. As the economy changes, everything changes. Nowadays, you no longer have the stability. You don't have the certainty compared to the people in the past. They were actually more safe. Nowadays, you do your job for a while and then they could fire you. Your jobs are no longer secure. Nowadays, domestic workers, there aren't so many jobs. People who are in the workforce nowadays, they grew up in the society that was getting more comfortable than the generation before. So the parents really pampered their children. So people who in the workforce today are not as patient as the previous generation. Just a little problems they could not withstand. So your practice require a lot of patience and persistence. Nowadays, Thai society has already become an aging population. There are more than 20% of elderlies. There are very few newborns. Most Thai people don't like to have children. So the population of Thailand is reducing each year at about 500,000 per year. So the labor force is getting smaller. So we're relying on foreign workers. And Thai people are lazy. They don't want to work. They want it easy. What are you doing? They say they're freelancer. So they always free. They don't really do anything. Free every day. So as domestic workers are hard to find, getting more expensive, and we have foreign workers, the quality is poorer. So you require more technology, more AI, more robots to do the jobs. So people are actually more out of jobs because the robots take over.
And then as people don't have their jobs, people don't have the money. As they don't have the money, they don't have the purchasing power. So the productions is just having a problem, suffering from not having people to buy. So I don't want to talk about this. This sound like capitalism issues, but otherwise I would sound like a communist. So this is the weak system. So the system only survives if the people have jobs. So if people don't have jobs, as people are being replaced by machineries, and once they are unemployed, they won't have the purchasing power. So in our country, politicians are very cunning. So in the past, they go and distribute money to the people, give money. So then nowadays, they actually trickier. They say nowadays they don't have to invest anything. They said if they get elected, they will give this and distribute that. So they don't even have to put in their money like in the past. So it's free money. So many countries actually suffer from this problem, just like Greece. Central America, many countries suffer from these populist policies. So a lot of people stop working, stop trying. I had gone to visit to see many countries. Many of them had a lot of raw materials. For example, they had copper selling to China. They had money. Some countries have oil. They sold oil and they got money and distributed to the people. In the morning, as people wake up, everyone just walk around. They don't do the work. They don't do any work. And at the end of each month, the government would transfer the money into their account. So that's how they make a living. They sell copper to China. If Chinese stop buying from them, then they will not survive. So everything you need to practice, both the way you make a living and your practice, you have to be self-reliant. In Thailand, when the economy is slumping, you still have the suburbs. You go back to the house in your upcountry, you still can get rice from the field or catch fish. So, but we're losing that because we wanted to become an industrialized economy. We abandon agriculture, and then that's when you realize nowadays you still have rice to eat. If you can't find, you can just fish from the pond in temples. There are many people. When you are a lay person, you need to be able to support yourself. You need to make a living. Some people lose their jobs, a lot of people lose their jobs. But even though the demand for workers are actually high, but most people would just don't want to take those jobs and they go and get hire foreign workers. In the past, there used to be this problem. People in the southern Isan area, so they brought in a lot of foreign workers, and then they had to protest because they couldn't do this. So can you see nowadays the foreign workers start to gather themselves and there are more and more of them. Usually the history repeats itself. This is how the society functions. You have to be able to survive and rely on yourself. Whatever jobs that's available, just do it. Better than not have any income.
The income earned on your own is better than the money getting donated from anyone. If you're lazy, likes free stuff, you will not be able to practice. Dhamma practice and the teaching of the Buddha is the route, the path for fighters, are not for the weak ones. So if you don't fight, you will lose. Just keep going through lifetimes in samsara. If you're strong, even though this morning I was teaching a former monk who's got a weak mind, and I taught him to become stronger. So how do you do this? You have to hang out with people who are stronger. If you're weak and you hang out with the weak ones, you get weaker and weaker. But when you're not strong enough, try to mingle with the people who committed to the practice, who dedicated, and your mind will get stronger over time. The type of people that you mingle with, you become that type of person. So the type of people you choose in your life, it's important. You don't need a lot of friends. You just need few good friends. It's better than have 100, 1,000 of friends who bring you to bad things. This is the path that you have to walk on your own. When you're still weak, so try to find friends to walk the same path, but you have to walk your own walk. There's one family, the father listened to Dhamma and want to practice. There are 4 sons. Send all 4 of them to get ordained here and become a monk here. The wife, seeing the husband practice, so the husband had to follow. Otherwise, they feel left out. So it's the whole family practicing and very dedicated. That's how you have a group of people. When it's your whole family practicing, that's the best. If you don't have this, the people in your family are not interested in Dhamma, so you look around. Who would be your good friend? Find one good friend that will help you become more diligent at your practice. When I was practicing, I also had a friend. I had one friend only. Just the 2 of us went to see masters. Sometimes we went into the temples of the masters and do the practice together. It was a lot of fun. I grew up in Bangkok. I was born in Bangkok. So when we went into the forest, practicing under a tree at night, it's so happy. So, in conclusion, find good friends. So those who only take you out partying and go to make merits here, that masters, it's good. It's good for you. So he's good. So then you feel glad, and then you move to another temple. Go pay respect to this and that person. You're wasting your time. Your life is so short. I never wanted anything else. It's always about the practice. On my holidays, it's only for going to temples. So every quarter I would go on these major Buddhist holidays. So 4 times a year. The long one would be in December because there would be a long holiday from 5th of December to 10th of December. So just a few days of my vacation days would get a long holiday. So I would take these time off to go practice. After work, people go partying. I never joined. I would go home and rest. So then the mind relax and I start practice. I would do this every day.
and then my practice would make progress. No one would know that I was practicing. I wouldn't do the walking meditation to show others. I wouldn't do the sitting meditation just to show others. With the eyes open, I could still practice. I stay with others just like everybody else. There was one senior boss at my office because he was senior. He's only scared of one person because he's so senior in the organization. So I asked him why he was scared of me because the eyes of Kun Pramote is so still. I couldn't tell what feelings you have. Could you tell anybody feel this way that they couldn't tell what I feel from my eyes? So I could tell immediately that he's a corrupted person. With just this one sentence, I could tell. Why, otherwise, why would he be afraid of me? People who are scared, usually because they have wounds. Those who are scared of me are the people who have wounds. Because you violated precepts or whether you're too lazy to practice. Violated precepts is normal, sometimes once in a while. When you are a lay person, you cannot have a completely clean maintenance of your precepts. You have to be really strong. You have to be smart. You cannot just be strong. You have to be able to compromise and stay with the society without compromising your precepts. When I was working as a junior staff, when I sit in the table and the senior figures would ask me to have drinks and I wouldn't want to drink because I was holding the precepts. There's just once or twice in my life that I was drink, and I started my university as a party for the new joiners. So the people who were seniors to me would bring me to parties and they would drink. So then I would just take a sip. I didn't feel that it was tasty. It was smelly. I felt bad. So then there was one. So then after that, I would just avoid it. And as I was a civil servant, they would invite me to drink. I would just tell them that I'm allergic to alcohol. So if I drink it, I'll be losing to my determination. I'll be losing out that wouldn't be able to uphold my decision. So sometimes I would go out and party. Sometimes I wanted to go out and have fun. But because I had the restraint, I withhold and I suppress myself. When I was a lay person, I always had defilements, just like you do. But I would restrain myself, restrain my mind. It's called Dhamma. So when you have the patience, Khanti, the patience for your physical patience, but when your mind is restless, you want to surrender to these defilements, and then I would just have the restraints in the mind to stop myself. So as I had the determination, I vow not to do it. It doesn't mean that I didn't have scattered mind. It doesn't have, no matter which level, unless you're at the level of the non-returner, your mind's always scattered. So usually you always scattered in the sensual pleasures. The one that's truly free from all this, the mind scatter is Arahant. So when you have the scattered mind, don't feel scared, don't feel worried. When you irritate it, just know so. When it happens, just know so. Why you feel irritated when your mind is scattered? It's just because your mind scattered and you dislike that
fact that you have the distractions, then you get irritated. So try to notice when your mind is scattered, when you have a lot of distractions, anxiety. It's okay when you want to have, when you don't want to get rid of these scattered mind, you just know so. I am not imagining things. It's from my experience, from my direct experiences that I did experience myself, or indirect experience through the teachings of the masters. So I learned through these two methods. I'm not a smart, special person, but I was very patient following the teachings of the masters. Just when I was young, Luangpo Li taught me to do breathing input, breathing out, till counting one. I did. I still do this. I still breathe in, put, breathe out, toe. No matter how many years, 60 plus years, I still do this. Whatever the masters told me to do, I would follow, and it's been 6 decades. I still follow. I met Luangpu Dun in the year of BE 2525 to observe my mind, and I keep observing my mind to these days. A few days ago, there's a doctor who observed me, and he said he noticed me when he stopped, when he see me stop talking. I would see that you started the samadhi practice. When I speak to you, the moment I pause, I do my samadhi practice. But the doctor was so fast that the mind is usually sent out for this doctor. He doesn't observe himself. Do this, and then you be good. You make progress because of yourself. If you're lazy, I'm tired of this. And what I hate more than the lazy people, it would just come whining to me. So when I'm gonna teach something, they keep complaining, whining. I never whine to my master. I never negotiate with my master. Whatever the master told me to do, I would not negotiate to reduce this or to reduce that. So as you go to department stores, you cannot negotiate the prices. You're not buying it from street vendors that you can negotiate and heckle. So whatever the master say, I would follow. Luangpu Dun told me to observe the mind. I would observe the mind, never stop. At first, I was making a mistake. It doesn't mean that I was not making any mistake. I told you I'm stupid, but I was so persistent. So he told me to observe the mind. So see, oh, the mind just still get attached to the object. So I had to have the mind separating out and staying in the void, staying in the emptiness. And then if it's get attached to the object, and then I would just see the mind staying in the emptiness. After 3 months, I went to see Luangpu, and Luangpu said I was making a mistake, just to observe the mind, not to make it staying and being empty. So that's when I understand my mind. Whatever the mind was, just understand what it was. There's no need to fabricate it. So there are two words. One, defilements fabricates the mind, and the mind fabricates the defilements. Just like once the sensual doors come to contact the object that you dislike, and then the mind will fabricate the anger. So unless you have the aversion, so the aversion would consume the mind, and the mind would fabricate because of the defilements. So that's how it works. When the mind fabricates the aversion, it comes from just the aversion arises. And once the aversion could overtake you, you think with the root of the anger, and the anger would just get stronger and stronger and keep collecting the natural temperament that you have. แต่อนุสัยของโทสะจะแรงมากกว่าเก่าคล้ายๆสิ่งโสโครกนะ
Just like the dirt, as you accumulate over time, it gets dirtier. It will just get thicker and more sticky. As your sense door comes to contact and the latent tendencies start to do the work, and then the mindfulness become aware of it, the aversion goes away. So as your latent tendency, it's almost like it make investment that it arises, but you become mindful and become aware of it. It's just you keep cutting it off. It gets weaker over time, and then it's just the noble path. Eradicate it completely. In order to completely annihilate it, you have to be patient and keep doing it over time. So first, hold the 5 precepts. Even though you're a monk, you still have to hold the 5 precepts. Even though you have 227 precepts, you still need to hold the 5 precepts. Nowadays, as you watch the news, it feels so sad. There are news that are so bad from the monk society. So the second novice would just take the contraceptive pills in order to grow his breast. It's so strange. I'm not sure why he became a monk or became a novice monk. I guess it was a livelihood. It's a way of making a living. In the past, in the forest temple, the monk would select. He would ask to stay in white clothes and observe the person for a long time, sometimes for a year, until the masters would feel confident that they are going to be dedicated until they could become monk, and then they could become a novice monk. A novice, after a few years, then they could become a monk. Nowadays, it's so simple. Just find a preceptor and you just start to become a monk. After they become a monk and then they could go out and teach, they haven't started to practice. There is yellow robes doesn't make you wise. It doesn't give you the wisdom. It's just a uniform for you to wear as a reminder that you're no longer a lay person. You are already a monk. So whatever you do, you have to have more shame than others. So the monks have to remind themselves that you have to be more mindful, have wisdom, don't surrender to the defilements. So at this temple, I'm very strict. So for some monks, when they see some dishes that they like, they cannot take a lot and they don't care about the rest of the monks down the road. If you're already selfish, even with this food taking, you will never be able to get Dhamma. Luangpu used to teach that there is one person who makes this Thai dessert khanom beung. They would ask the wife to make this dessert and have the wife making this Thai dessert that's from Buddhist era, who's stingy. But Buddha could see that he would be able to see Dhamma. So he sent Pramokalana. So after making the dessert in his house, and then Pramokala would just show up at the window. Some of the masters in recent time could fly, could stay afloat in air. I cannot. I could only stay afloat in water. Some people could stay afloat mid-air, some of the masters. Some of the masters who stay afloat mid-air, it's a special kind of earth kasina. So makes the air
hard พ่อไม่ได้เล่นก and สินเลย stand จะเล่น out, กสินไฟกสิน stand in the น้ำก air. สินลมขาดกสินดิน So I never play with these ที่ kasina มีพระ which play with earth. ผู้ใหญ่รุ่นโบ There's รา a ณ master, โบราณ there's a มาก monk from the long ๆ time มาช ago วนหลวงพ่อบอกว่า used ให้ to ทำอีก invite me to practice one แล้ more วจะสอนวิธีวิ kasina, ชาปรุงธาตุให้ and he would teach ถ้าปรุง how ธาตุนะก็ to จะอยู่ไปเรื่อย play ๆเลย around เคย with ได้ยิน these ชื่อหลวง elements ปู่โลกอุด and ร could เลยไหม stay forever. เนี่ยเขาปรับ Have ธา you ตุไป heard เรื่ of อยๆเลย Luangpu ตรงไหนชำ Udon? รุดก็ปรับใหม่ He would keep changing his พ่อไม่เอา elements. Whatever that is อา defect ยุ would ยืนเกิน change. ไปเบื่อ I said, ถ้า no, ลู I กก็ don't ต้อง want คอย that. สอน It โย will มไป stay forever. 100 ปี And then you have to ไม่ teach เอา all อะ these สาม people for 20 ปี 100 ก็เบื่อจะ years. แย่แล้ว 20 years สู้ of เป็น teaching กิ is เลสตัวเอง already หนักหนาแล้ว tired. นะมาสู้กับ I กิเลส had โยมอีก to อะ fight พ with วก my เราแต่ own ละคน defilements, and then I had ไม่ to ธรรม fight with ดา your นะ defilements. แต่ละคน Each สะ of ส you ม are กิเลส not มาเยอะแยะเลยนี่ขนมเบื้องนะ typical. You have เขา a เขา lot ห of มักให้ผมอิ defilements. ตาลี So กินไม่ back ล to ง this monk from Buddhist time, from แล้ว Buddha's จะ time. มี So ท่าไหน Pramokkala showed up แกยอมบริ and จาค he saw กิน and ไม่ได้ he เสีย did ไม่ได้ he พระโมคคัลลา gave พาไปที่ this วัด dessert to ข Pramokkala นมเบื้องแผ่นหนึ่งนะแจกพ with ระ this ได้ one ทั้งวัดเลย piece. ไม่หมด This one ทำเท่าไหร่ piece ก็ of ไม่หมด dessert could แกก็ distribute เลย to เลื่อ all ม the ใส monks at the ในพระพุท temple. ธเจ้า Then อันนั้นเป็ he น started to ควา have มสามาร faith ถของพระพุท and ธเจ้า believe นะเป็นอาจินไตยนะ in เกินวิสัยที่พวกเราจะคิด Buddha's ability. อย่าง You พระโมค can't คัลลาถอน imagine ให้ how อะไร to นี่ do ก็เป็น this. อาจินไตยเรื่อง All ของ this ผู้ทรงฌา fly. น It's not for you เรื่อง to อาจินไตยมีเยอะนะ understand. เรื่องกรร It's มก็เป็น something เรื่อง not อา to จินไตย ponder, มีคิดแล้วฟุ้งซ่าน including ไป the เรื่อยๆเล karma. ย Don't think about, don't contemplate on it. You will not be หล able วง to ปู่เทศท่าน understand it บอกว่า fully. ท่านทำ So ได้ Luang นะ Pu Tet mentioned that ขนม he เบื้อง could แผ่ do นหนึ่ง this, เนี่ยเราฉันได้ทั้งวัด this one piece of ข dessert, นาด and ฉั the น whole temple could เรา eat. ก็หูตั้งนะ So then, คน oh, ไหน I มี became ได้ really วิชาบ้าง interested. นะท่านบอกแต่ละองค์ก็บิดนิดหนึ่ง So ใส่บาตร how to do บิด this? คนละนิด Just นิด take นิด a little piece ทั้ of งวัด it, เนี่ยได้แผ่นหนึ่ง and เลย then the whole temple can get a little bit of เนี่ย it. ท่านทำได้เหมือนกัน So นี่ท่าน then สอ he น could do this too. ท่านส So อนไม่ that ให้ he โลภ was มาก teaching. So ให้ he แบ่ง actually กัน teaching the monks เนี่ to ย be ครูบาอาจารย์แต่ generous, ก่อน not เข้มงว to ด be แบบนี้นะ selfish. So the ตักอาหาร masters in ตาม the ใจช past อบ were really ช strict. อบไอ้ So นี่ไว้ you cannot ช just อบทุเรียน take the เจอทุ food เรียน as ก็ much ตัก as ให้ you หมด like. เลย So ไม่ if ขา you ดเลย see some durian กิ and น you ใหญ่ like, and ๆ you ก็โย take น a lot ทิ้ง of durian. คน And ข้างหลั if ง you ก็ could ไม่ not มี finish it, you throw it away. And the เพราะฉะนั้น people ต้องขั who ด will เกลา line up behind you would not be able to have it. So there is need to ส practice, รุป to นะ restrain. รักษาศีลห้าไว้ So ใน first, รู hold ปแบ your บท่อ five งธรรม precepts, do your หน้าที่ formal ทำในรูปแบ practice. บให้เน้นไปที่ส How ติ to do ทำ practice? สติ Try to focus on your พยายาม mindfulness. มีสติไว้ Try หาย to ใจ have เข้าพูดหายใจ mindfulness. ออกโทมี Breathe ส in, ติ put, breathe out. ขยับตัว So มีส and ติ be ทำอะไร mindful. ก็มีส Move ติ your ฝึก body. เยอะ Just know so. Just keep ๆฝึกส doing ติอัตโนมัติ until the automatic เมื่อ mindfulness มีสติอัตโนมัติได้ arises. When you เรา have อยู่ในชีวิต automatic ธรรมดา awareness, เนี่ยเราเจ you ริญปัญ stay in ญา your ได้ lifetime. You'll be able to cultivate ตา wisdom เห็น during รู your ป daily life. เกิดความเป You ลี่ยน see แปล an งในกาย image, รู้สึก there เกิด are ความเปลี่ยนแปล changes ง in ใน your ใจ body. รู้สึ You ก see changes in เป็ your น mind. บ่อย You ๆเรา feel ก็ it. จะรู้มากกว่านั้น You keep ร่า doing ง so. กาย You นี้ see ไม่เที่ยง more. เป็นทุกข์เป็นอนั You ตตา see that จิต this ไม่เที่ยงเป็น body ทุกข์เป็น is อนัตตา subject to the three หูได้ characteristics. ยิน So เสียง is the เกิด mind. ความเปลี่ยนแปลง You ในร่าง your กายในจิตใจมีส ear ติ hear รู้สึก some noise. There are แต่ changes เว in ลาเรา body ได้ and ยินเสี mind. ยง You คน know เขาด่า so. เรา You ร่าง become กายเราเปลี่ย aware. นไหมใจเต้ When น you แรง hear ขึ้นไหม someone scolding you, เลื your อดขึ้นห body น้า changes. อยาก You กระทื see, บมัน you แล้ว feel the heart ร่าง racing. กายมีความเปลี่ยน You แปลง feel the blood ใจเรา flows ก็เร่า to ร้อ your น head. ดิ้นเร่า The mind is มีส struggling. ติรู้กายรู้ใจตัวเอง Be mindful of the จ body มูก and the ได้กลิ่ mind น that ลิ้นกระทบ changes. รสอย่างได้ When กลิ่นเหม็น something เหม็น comes มา to เลย contact with your nose, to เอ๊ะ your ผีมา tongue, หรือเปล่า you smell บางคน something กลัวผี foul นะพ and อได้ then ก you ลิ่น were เน่าๆ scared กลัวผีนะ because you imagine whether ผี it's ห some อมก็มี ghost. นะ Some ผีตัวหอ some มๆจ ghosts มู are กไม่ได้เหม็น actually อย่างเดียวนะ smelling really nice. บาง Not
how ต้ ghosts นอะ smell ไร bad. หอมๆนะ Some ghosts พ actually วกอยู่ smell ตาม really nice. ต้นไม้ต้นตะเคียน Those ต้นอะไร ghosts นะ who มี stay, ไม่ which ใช่ไม่ stay มี at some แต่อย่าไปขอหวย trees นะ เพราะรำคาญ would feel พวก really, ขอห would วยต้น smell ไม้ really นะ nice. ชอบเอา Don't ask ต้ for น the ไม้ แล้ว lotto ก็ hint. ถูๆๆนะ And if you เพราะ keep รำคาญ scratching ต้น the ตะเคียน trees, they get irritated because it tickles the อย่า ghosts. งมงาย Don't เนี่ย be ได้กลิ่นเหม็น superstitious. ๆ ใจกลัว When you รู้ smell ตัว something foul and your mind is scared, just know so. ได้รสไม่อร่อย
become วัน aware. นี้ When you ภรร taste ยา something ทำกับข้าว bad, ไม่อร่อยเลย the wife makes แส really นหงุด bad หงิดบ่น dishes ใหญ่เลย and you ภร feel รยาเลยบอก irritated, you งั้นที keep หลังไปทำกินเอง complaining. So then the อย่างนี้ wife ยิ่ would งแย่ tell เลยทำ you ไม่เป็ that น just go cook yourself. Then that would be แค่ trouble คิดขอ because ง you ไม่ don't อ know ร่อย how ใจ to ไม่ cook. ชอบ ให้ When รู้ you ว่าไม่ get ช to อบ eat something you dislike, the mind is ให้ like รู้ it. Just know กายและ so. ใจ When เรา the นะ dish ทุ is กขณะ bad, ที่ just มี know, ผัสสะ observe the mind. The body and the mind ผัส changes สะ when นี่ something เป็นจุด comes to ตั้ง contact. ต้น The ข contact อง is กุ the ศลก็ได้ beginning ของอกุศลก็ of ได้ something wholesome or มี unwholesome. ผัสสะ แล้วเกิดกา When ร you ทำงานในใจ have เคลื่อนไหว contacts and there's a working ถ้า in เรา the มีส mind, ติรู้กุศลมัน if จะ you เกิด have the mindfulness and ถ้า become ขาดสติ aware, อ that's the กุศลมันจะ wholesomeness เกิด arise. When you're lacking the mindfulness, then the unwholesomeness งั้น will เวลา arise. ภาวนานะ เน้นที่ควา So มมี when you สติ practice, so สงบ focus อ on ย่าง the มานั่งสมา mindfulness. ธิอยากให้สงบ So เนี่ย if you're gonna เท่า have การทำส calmness, มถะ if you have อย่า the เริ่มต้น calmness, ด้วย you อยาก wanna ส do ง the บ calmness practice, don't ทำส start มา with ธิ the ไป need to ท feel ำใจ calm. สบาย Just ๆ สงบก็ relax, ช่าง take ไม่ it สงบก็ช่าง easy. Either you become calm or ถ้า not, วาง it's ใจ just ได้อย่างนั้น okay, นะ let แป๊บ it เดียวก็ be. สงบแล้ว If you allow แต่ it to ถ้า be อยาก that สงบ way, ใจ you จะ get ยิ่งดิ้น calmness. But if เมื่อ you ใจ want ดิ้ to น be ใจยิ่ง calm, ไม่ the ชอบ mind will struggle and you will นะ know เป็นเหตุผลที่ not ง่ be able า to ย ๆ เป็น achieve สิ่ง the เดียว calmness. It พ sounds อ so อยากแล้วใจ simple, มัน it's ดิ้ so น basic. ใจมั As นดิ้น soon เราจะ as สง the บได้ mind ไง struggles, it will never แต่ be ถ้าเราเห็น calm. ใจมันดิ้นแล้ว But เราเป็นก if ลาง the เรา if ไม่ you ดิ้น see the ตาม mind แป๊บเดียว struggles ก็ and สงบ you แล้ว are ให้ equanimous ครูบาอา about จาร it, ย์ที่เก่ง you ๆ หน่อย don't ท่านจะสอนแล้ว struggle คุ further, ณแม่ then จัน you ดี get the ท่านสอน calmness. หาย Just ใจ like แล้ว Kun ท่าน Ma กำหนดมือ Jandi ถือเนี่ย used to teach อันนั้น the หาย breathing, ใจ just แล้วรู้สึก focusing on the breathing at the tip of ลม the กระทบ nose. Just feel it สงบก็ as ช่าง the ไม่สงบ air ก็ช่าง come touching. แป๊บเดียวสงบแล้ว Calm or not calm, it's okay. Let it แล้ว be, มั and น then ก็ in จะสง some บ in just ส a งบ quick ก็สงบ moment, แล้ว then ก็ you เฉ become ยๆ calm. ไม่ If it's ต้อง become ส calm, ง it บ will แล้ว just สงบ become แล้ว calm on its own. ยิ่ You งไม่ don't ส have ง to บ tell it to stay to ถ้า become เจริญ calm, วิปัสสนา calm. ก็ใช้ใจปกตินี่แห So ละ if you do the จิตใจ wisdom ที่ปกติเนี่ย cultivation, ประภัสสรผ่องใส it's okay. ว่างๆ The สบาย normal mind is actually รู้ luminous, ตื่นเบิกบาน empty, ว่าง it's ๆ สบาย clear, awake, งั้นเราต้องฝึก it's ให้ได้ใจ comfortable, it's relaxed. ที่เป็นผู้รู้ผู้ตื่น Practice ผู้เบิก until บาน you ตัวเนี้ย become a knower, วิธีฝึกก็ the คือมีส luminous, ติ the เนี่ยรู้ทันจิตที่ mind มันไหล that's ไปไหล aware. มา ถ้ารู้ทัน Just ตัวนี้ know นะ that the mind จิต moves. มันจะ Once นิ่ you ง know ว่าง so, ขึ้น the มา mind will become พ calm อมีจิตว่าง and แล้วเนี่ย empty. แต่ Once พ you อ have มี the ความปรุง emptiness, แต่งเล็กน้อย whatever เกิ that's ด a ขึ้นมา small เรา fabrication จะ that เห็นได้ชัด arises, you see แต่ very ถ้าจิตเราวุ่น clearly. วายเหมือนบนโต๊ะหลวง But พ่อ if your เนี่ย mind is so ของ busy, เยอะ just แยะ like เลย on this ยาด table, ม there's so ยา many หม่อง things on ยา the อะไรก็ไม่รู้ table. เยอะนะ There's มีนาฬิกา a หนึ่ lot ง of เรือนน้ำ medicines, ร้อน there's ห a นึ่งน้ำ clock, เย็นหนึ่ง there's ถ้วยหนึ่งไมโคร water, โฟ there's นอีกหนึ่ง tumbler, เนี่ย there's เยอะเลย glass, there's mug. จิ้งจกมา There's ยัง so ไม่เห็น many เลย things. นะ Even ใจ a เราที่ gecko วุ่นวาย comes and I won't be able to ความ see ปรุง it. แต่งเกิดขึ้น The เรา busy ไม่เห็นมั mind น is นะ a lot like that. แต่ถ้าใจ Whatever เราว่าง fabrication มัน arises, จะ you เห็น won't มัน be ว่าง able to see. But if your mind is ฝุ่นเล็ก empty, ๆมาตกเรายังเห็นเลย a speck of ใจที่ dust ว่างๆ fall ส down, บา then ย you'll ๆ be รู้ able เนื้อ to รู้ตัว see อ it. ยู่นะค When วาม the ปรุงแต่ง mind เ is ล็กๆ เกิด empty, ขึ้น you เราก็จะ become เห็นเลย aware. It's เรา just จะ a รู้ little ทัน fabrications, ความป you'll รุงแต่ง become เกิด aware. ขึ้น And you'll เรา be มีส able ติ to รู้ become ไม่ต้อง aware ยุ่ง of กับมัน these นะ fabrications that มันจะตั้ง arise. อยู่แล้วมันก็จะดับไป When you have mindfulness of เรา these จะเห็นความ fabrication ปรุ that งแต่งมัน arises, มา don't เรื่อย mess ๆ with the เดี๋ยวก็ปรุง เดี๋ fabrication. ยวก็ปรุงนะ It was เกิดความปรุง arises, แต่ง stay ทั้งหลาย and เกิดแล้ fall วดับทั้ง away. สิ้น But the เวลาความ fabrications, ปรุงแต่ง you เกิ see ด that เรา all the ก็แค่รู้แค่ fabrications เห็น comes เรา and ไม่ป goes. รุงต่อ When the อย่า fabrication งก้อน arises, you become เห็ aware. น Don't ขี้ฝุ่น fabricate ต it กตรงเนี้ย further. ถ้าปรุงต่อ So ไอ้ when พ you วก see พระ the นี่ speck มัน of ทำงาน dust ยังไงวะ here, if you ที่นั่งครู start to บาอาจาร see, ย์เช็ดยังไง and then you มีขี้ start to ฝุ่น think that, นี่ oh, อัน how นี้ปรุงต่อ did นะ the cleaners เรีย clean ก this? ใครรับผิดช How อบต did รง they นี้ do this? มาปรา Then กฏ you ตัว would ซะ ask จะ who's ได้ responsible เห็น for ไหม cleaning this. จิต And เรา then ข
I would ไป scold บางที them. เราปรุงฟุ้งซ่านไปนะ So then the mind is เยอะ just แยะ so เลย busy. The mind wants to do เพราะฉะนั้น this ถ้าใจ and เราส that. บายนะ You ใจเรา become เป็นธรรม scattered. ชาติธรรม So ดา if your mind is เป็น natural, ประภัสสรมันผ่องใส it's luminous, it's bright, ธร it's รมดา clear, ว่าง it's ๆ แล้วมีอะ empty. ไรแปลกปลอมเข้ามา มีความปรุ Whatever งแต่ง that เกิ is ดขึ้น alien เราจะ object เห็น that arises, ควา you มปรุงแต่ง see ได้ชัด clearly. เจน เกิด You ขึ้น see ตั้ง that อยู่ ดับไป แต่ fabrications ว่าพอเห็นความ arises, ปรุงแต่งแล้วอย่า stay หลงไป and ปรุง goes แต่งต่อ away. เท่านั้นนะ Don't fabricate โทสะ further. มาไม่ทำยังไงโทสะ When จะ the หาย aversion นี่ฝึกต่อนะ arises and you start to think ถ้า how อ to ยู่ make it ๆ โทสะ disappear, ผุด that's ขึ้นมา further เห็นโทสะมา fabrications. If you ก็ see the aversion arises, the จิต anger มันเป็นโท arises, สะขึ้น you มา see it arises, เรื่ you องข see องมั that น the เรา anger อย่าป has รุงแต่ง arisen. นะใจเราเป็น Don't กลาง mess with it. Don't แล้วเราจะเห็น fabricate ทุกสิ่ง further. You เกิด become แล้วดับไม่สิ้ equanimous น about it. You see แต่ that ถ้าเราป everything รุงต่ comes อ and นะเราจะ goes. วุ่นวาย
But if you fabricate further, it will get so busy and it will become scattered, and you won't be able to practice. That's it for today. It's a lot of stories today. There are many stories. Before I got ordained, I used to have a naughty mind, and I would just go play with this and that. But if I teach you, you just go mad hearing from this because you want to play with this and that. Just get the real thing. All these fun toys is just extras. Number one, เบอร์หนึ่งทำในรูปแบบทุกวัน my ไม่ formal ขาด practice ใช้ไหลไป daily แล้วรู้ is just see ระห the ว่าง mind วัน moves and ยั become งคง aware. หลงเยอะ During the รู้สึก day, ตัว I would ได้ be น้อ lost ย for a long time, มี become โทสะ aware not ควา so มหงุดหงิด frequently. ที่อยากภาว I have นาให้ aversion ดี arises. I ใน want ชี to วิต have ป the ระจำวัน desire to practice บาง well. วัน During รู้สึก daily ตัวเอง life, เป็นธรรมชาติ sometimes I แต่ would ไม่กี่ feel วันก็เสื่ naturally, อม but then it เริ่ would มรู้ just สภาวะที่เกิดขึ้นกับใจไป deteriorate ตรง after a few days. ๆ เห็น Try ส to ภา observe วะ the phenomena แย that กออกกับจิต arises, รู้ to see the กิเลสบาง phenomenon ตัว separate ยั out งคงหลงแว from the ว mind, และ who's, สู้ which ไม่ is ได้ an observer. ขอ Sometimes คำชี้แนะค่ะ defilements arise and I still lose to it. Would you please provide advice? When you practice and you have the intention, you'll be lost. Your mind will be lost. You're lost in your practice. At this moment, the mind is not natural. Can you see? Go back to a natural mind. Try not to fabricate. This is something you fabricate. So when you know have to report to me and you try to fabricate stillness, a good mind is a natural mind. Now you're fabricating. You create something still. Try to stay with natural mind. You see the fabrications comes and goes. But if you're fabricating yourself because you're creating the stillness, it doesn't come and go. Then you become aware of this. You're still lost for a long time. You need a home base. Feel your body. As the body moves, just know so. Because the mind still lost for a long time. Sometimes you lost for too long. The body never disappear, but the mind is lost for a long time. So become aware of the body. But then the mind will gain the strength. Number two, เบอร์สองคิดว่าจิตตื่นขึ้นได้แล้ว I เห็ think น my หลง mind เกิด becomes ขึ้น awake. จิตหลง See ก็ดับ the เพราะ mind มี gets จิต lost รู้ and then เกิ the ด เห็นจิต mind, หลง the สั้นล knower ง would arise แต่ and the จิต lost รู้ mind would สั้นยิ่ง disappear. กว่า บางค But รั้ง the เป็น knowing mind จิต arises ไม่ต้อง very มีอะไร briefly. มากระทบ Sometimes มันก็ I สา could มารถปรุง see อาร that มณ์ the ขึ้นมาได้ mind เอง doesn't need any context. It will ปรุงดี fabricate บ้าง something ปรุ on ง its ชั่ว own. บ้าง จนเกิดเป็นตัวตน Sometimes เมื่ it อไร fabricates ค something วาม good, ทุกข์ก็ sometimes เกิด it's ขึ้นทัน bad ที until สิ่ง self นี้ arises เรี and ย the กว่าทุก sufferings ข์ใช่ไหม arise. คะ Is this what we call realm? Can you tell that you're stuck in a state of this realm? Can you tell that that's good? Your mind moves from state good or bad, happy, unhappy. This is another realm you're creating. You gather, you bring everything in. It's a realm of a practitioner. Realm arises because of the craving, the desire to be good. So you create something, fabricate something as a realm of a good person. When you follow your defilements, it's a realm of a bad person. As you become mindful, become aware faster and faster, the mind will not fabricate any realms. But if you create something still and then you're waiting to see the greed, then it's already a realm. This is already it. Yeah, good. Number two, you're good. I like this. Feel your body. So then you feel lost shorter.
Number 3, เบอร์ 3 ตื่นนอนมักเห็ I นสั wake ญ up, ญาดับ I ไม่มี always ตน see that กระท the บผัสสะ perception จนมี disappear, เรา there's และ non-self. โลก วันหนึ่ง There's some จิต contact ปล่อย until วาง there's จากเส้น self ทางคู่ and the บาร world. มีโพธิสัตว์ อืม ไม่เป็นทั้ง The เรา mind ทั้ง lets เขา go of ทั้งสัตว์ wanting to become รู้อะไร Bodhisattva. ก็วางจนเหมือนหลับไป Whatever they become ขึ้ aware นจากภวังค์สว่าง of something วา comes ง and แส goes. ง ดวงแสงกระพริบรัวๆ I วาง see จิ the ต บาง mind สิ่ that's งไหล bright and the รัวๆ ระเบิ light ดสลา flickers. ย Sometimes it กระ just จายกลืนเป็นเนื้อเดียวกับสรรพสิ่ง vibrates ส and งบ sometimes it ประณีต explodes and ก่อน becomes จะ one หยิบ with ฉวย everything. มีกายละเอียด And คืน then มา เห็นธร there's รมะ some หรือสภาวะ body อะไรคะ arises. What เห็ do น I อะไรไม่ see? สำคัญหรอกนะเอา It ปัจจุ doesn't บัน matter สำ what คัญ you ที่สุด see. The present ข moment ณะ is นี้ the จิ most ตมีโม important thing. หะ There รู้ is ไหม delusion in your mind. Can you tell? จิตมันมัวรู้สึกไหม You see that the mind มัน is มีความ hazy. เบลอๆอยู่ It's blurred. ตื่นขึ้นมาสิ Wake up. ยิ้มหวาน Smile. แลบลิ้นทีหนึ่ง Stick your tongue out. แลบลิ้นอีกทีหนึ่ง Sticking แลบ your 2 tongue ที out one more time. Twice. จิตตรงนี้กับตะเกียเริ่มไม่เหมือนกันแล้ว This ดูออกไหม moment, the mind is different from the moment ago. ตะกี้มันจมอยู่ในโมหะนะ You แล้ว were มันจะ staying เที่ยว in ออกนอกเห็น delusion, อะไรพิสดาร and then the mind แต่ goes จิต out นั้น to มีโม observe หะอ many ยู่ things. นะ But the mind เพราะ had ฉะนั้นมันยังไม่ delusion. ล้างกิเลสจริงหรอกนะ It's actually จิตเรา not ต้องตั้งมั่น abandoning เรา the รู้เห็นส defilements. ภาวะ The ธรรม mind has ตา to มความเป็ be นจริงแล้วจิตยอม upright รับ and จิต observe ถึงจะปล่อยออกมาได้ the phenomena ถ้าจิตเป็น with โม the หะ upright ซึ and ม stable mind. มันเหมือน But ใช่ if your แต่ mind มัน is ไม่ใช่ sluggish and hazy, it seems similar, but it's not. เนี่ยตรงเนี้ยตัวเนี้ยที่จะน้อมเข้าไปซึม This moment, and you're bringing your in to ถอย be ออกมา sluggish. Move out. เราคิดนะว่าเรามีคนมาชวนเรา You ไปประ think กวดนางงามจักรวาลตอน if เนี้ย there is someone กำลังมาชวน asking เรา you to enter the Miss Universe pageant, จิตตรงนี้ดีกว่านะ at this moment, พอจำได้หรือ your ยัง mind is better. Now, can you อย่า remember? มุดเข้าไปข้างในนั้นมันซึม Don't go inside and it gets นะ sluggish. อยู่ปกตินี่แหละจิตปกตินั่นแหละ Stay ประภัสสร natural, normal. จิตปกติ The นี่แหละ normal ดี mind is luminous. เราก็ใช้จิตประภัสสรจิตธรรมดานี่ Stay ไปเรีย with นรู้ this ความจริงข luminous องกายของ mind. ใจ Try to observe the truth of the body จิ and ตที่ป mind. ระภัสสรมันมีความสงบ The luminous มันมี mind ความส has ว่า the ง calmness, แต่มัน has ยั the งขาดความ brightness, สะอาด but เราใช้ it จิตประ lacks ภัสสรให้เรียน purities. รู้ความจริงของรูป Use นามกาย this ใจ luminous mind to ใน learn ที่สุด about มัน the จะฉลาด truth ด้วย of ส the งบ body and mind. นะ Eventually, สะ you ส become ว่าง wise สะอาดขึ้นมาสะอาด and คือไม่มี clean กิเลส and pure, free from ตอนนี้จิ any ตมัน taints or พร้อมจะมีโม impurities หะ or ได้อย่าน้อมเข้า defilements. ไปข้างใน The mind is so ถ้า ready to น้อม have เข้าไปนิ่งแล้ว delusion. โม Don't หะ go ไม่ต้อง inside. รู้ When สึ you ก go ตัว inside, the รู้สึก delusion ที่ will ร่างกาย overtake. Feel your ร่างกาย body. เคลื่อนไหวรู้สึกร่างกายหายใจ Feel รู้ your สึกไหม body moving. Feel the body breathing. นะนี่จะดึงจิตเอาไว้ข้างนอกเนี่ยไม่ให้ Don't พลุ pull ก your เพลิ mind นอยู่ out. ข้างใน Pull your mind out. Don't go เบอร์ inside. สี่ Number 4, เบอร์ 4 ปฏิบัติด้วยความเห็นผิด เช่น I ต้อง practice รู้ชัด with ๆ แย a กธาตุขันธ์ misconception, บาง such ที as I ต้อ had ง to แยกไป see อยู่ things คนละที่ clearly. The จิ separation ตเบิ of ก the บาน aggregates คือ had to ร่า be in เริง two มาก locations. ต้อง The mind ต้อ that ง is ทำจิตให้ lively, ดี which is ต้อง so สงบ I had to ฟุ้ make ง the ซ่าน mind คือ good, ไม่ดี had to make the mind ความ calm. ควรรู้ทุกข์แต่ Busyness กลัว was ลำบา bad. ก คล้อยตาม Become กิเลส aware ง่า of ย sufferings, but I ท่อง was จำ afraid หลัก of ปฏิบัติที่หลวงพ่อสอนได้ of having แต่ the burden. ลึกๆใจ I จะแอบควบ understand. คุม I ตาม could ความเห็นผิด remember นี้ทำให้ไม่ remember สา what your มารถรู้ส teachings ภาวะ are, but จิตไม่ deep ตื่น down the แรง mind น้อย like to ป have ฏิบั all ติต่อ this. ไป The อย่างไร mind ดี doesn't คะ become ที่ awake, ทำอยู่นี่ aware, ถูกแล้วนะ have a lot less จิต power, เราเปลี่ยนไปหมดแล้ว energy. ล่ะดี What you do ใช้ is ได้ already correct. Your mind has changed already. ตรงที่เรารู้ว่าผิดนะดีที่ When สุ you ด know when it's wrong, that's the best. เพราะที่ถูกเราทำไม่ได้ Because you รู้ cannot ว่า make ผิด it แล้วไม่ได้ right. ผิดนะมันก็ You ถูกเอง just แหละ know that it's wrong. When it's not wrong, then ต it อน will นี้ be จิต right. ดีนะจิต The ตั้ง mind มั่น is มี good. กำลัง The แข็ง mind แรง is ดี very เรา upright รั and กษามัน stable, ไว้ has a lot of energy. Try not to maintain it. อย่าไปรักษามัน Don't try to hold บอก on ไป to เลย it. ไม่วุ่น Nah, วายกับมัน you're ธรรม messing ดา with it. ธรรมดา
Be natural. Stay normal. เบอร์สี่นะพัฒนามากเลยนะ Number 4 had มาก made ๆ so เลย much เยอะ progress. มากเลยดีมากๆเลย You've made lots of good ปฏิบัติได้ดี progress. แล้วล่ะ Really, ปฏิบัติต่อ really ไป good. Continue. เบอร์ห้ากลัวจะแย่แล้ว Number 5 is so scared. เบอร์ห้าสวดมนต์นั่งสมาธิโดยการ I บ would ริกรรมพุทโธ do the เห็ chanting นความหลงคิ and ดเกิ chanting ดขึ้น Putto. ระหว่างสวดมน See ต์ the บ่ thoughts อย arise ๆ during ระห the ว่างวัน chant, และเวลาทำงาน during the ก็ day บริกรร and มพุท during โธ my work. หลงไป I คิด would แล้ว just รู้ chant ส่ Putto. วนใหญ่ Sometimes the mind's รู้ตอน lost. ไหล I ไป would คิ know ด so. ช่วงกลาง As the ถึง mind ปลาย moves ปฏิบัติใน to รูป think, แบบมักจะติดว่าง my formal ยังมีหลั practice บอ and ยู่ stick to บางครั้ง emptiness. จิต Sometimes I เลย would จับ fall การเต้น asleep. ของหัวใจ Sometimes the mind would just เป็นคน catch the ฟุ้ง beating ซ่า of the นแล้วก็ heart. หงุดหงิดง่า My ย mind gets จึงใช้ busy and พุทโธ เป็น irritated วิหาร easily, ธร so รม I would just use ที่ป Putto ฏิบัติ as อยู่ my ถูกไหม meditation คะ object. ถูกนะ Is my practice เราก็ดี okay? ขึ้นเหมือนกันแหละ You do good. You've พุท made โธเนี่ย progress. เป็น Putto เหยื่อตกปลานะ is a bait ปลา for จ the ริงๆคือ fish. จิตของเรา The พุทโธ fish พุท is โธ the พุทโธ mind. จิตหนี้ไปคิดเรื่องอื่น As ลืมพุท you โธเราก็รู้ทั Putto นว่า Putto, จิต as มันห the ลง mind moves to think, you know พุท so. โธ You พุท know โธ that แล้ว the จิตเราฟุ้งซ่าน mind รู้ has ว่าฟุ้งซ่า lots. นพุทโธ When the แล้ว mind จิ is ตสงบ scattered, you รู้ว่า just ส know งบ so. When the mind becomes ที่จ calm, ริง you แล้ว just ก็ know คือ so. เราใช้จิตเป็นวิหารธรรม You use the พุทโธเป็นเหยื่ mind อล่อ as your แล้วก็ดูจิต meditation ให้ชัด object. ขึ้นเท่านั้นเอง Putto is just the bait. ไปทำต่อนะใจยังฟุ้ง Continue เก่ง to อยู่ practice. Your mind's still รู้สึก scattered. ร่างกายไว้ด้วย Observe your ดู body. จิตอย่างเดียวไม่พอ Observe ใจ your ไม่พอ mind จะหลงยาว only is not รู้สึก enough. ร่าง You'll กาย be ไปด้วย lost for a long ร่า time. งกา So ยเคลื่ keep อนไหว observing รู้สึ your กเหมือนเห็ body นคนอื่น as the body moving, just like observing เบอร์ห someone ก else. Number 6, เบอร์หกมีความรู้สึกตัวเป็นวิหารธรรม my ในชีวิต mindfulness, ประ my จำวัน awareness รู้ is สึกตัว the เนือง meditation object. เห็นความ During สุ the ข day, ผุดขึ้นจากก daily ลางอก life, ได้เอ I would ง become เห็น mindful, สัง see ขา the ร happiness ปรุง arises ขึ้น from มา the จากสัญ chest, ญาได้เอง see the และกำลังจะมีอาร mental มณ์ formation จิตรู้เกิด start to กระบวนการ fabricate จึง from ดั the บ perception. บางครั้งจิตมีทุกข์ Sometimes มากจะก the ลับมา mind รู้ suffers ที่ so ทุกข์กับ much, จิตแย I ก would กั just น come back to แต่ see the สังคติ sufferings. ขาดบ้างไม่ขาดบ้าง But เห็น sometimes ช่องว่างหลังการ the ดับ immediate ขอการ it บ้าน just ค่ะ separate out ได้ละ clearly. เอียดนะ Sometimes it's not. ละเอียดดี You can see in detail. You can observe in detail, ยังจงใจปฏิบัติ but มา you กไป still หน่อย have หนึ่ the งนะ intention ตั้งใจ a แรง little ไป too intentional ถ้าเราตั้งใจแรงมันจะเห for นื่อย your practice. So then you ทำ get ให้มัน tired. สบายกว่านี้หน่อย Take it easy, relax. ผ่อนคลายได้ไหมผ่อนคลายแต่ไม่ Can เคลิ้ you มเคลิ้ม relax, but don't be ถอน spaced ใจ out? แรงๆสักทีสิ Give a ถอน big ใจแร sigh, งๆเลยเออ very big sigh. ตรงนี้ดีกว่าตะกี้นะ This is better than the moment รู้สึกไหม ago. ว่าตรงนี้จิตมันเป็นธรรมดา Can you มากกว่า feel that the นะ mind is more normal than the เรา moment ไป ago? อย่างนั้นเหนื่อย Don't pull in and sigh like that. You get จิตที่ tired. ดีคือจิตธรรมดานี่แหละ The แล้ว normal เราก็ mind จะ is เรีย the นรู้ best เวลา mind. ความไม่ธรรม And ดา you เกิดขึ้น study หรือความปรุงแต่งเกิด anything ขึ้น abnormal that arises, any fabrications that arises. เบอร์เจ็ด Number 7, เบอร์ 7 ในรูปแบบเจริ my ญพุท former ธานุสติ practice, และ I รู้ would สึก just กายวัน think ละประ about มา the ณ Buddha 1-2 ชั่ว and โม would ง observe the ชี body วิตประ 1 จำวั or น 2 ก็ hours เจ a ริญ day. พุทธานุส During ติ daily และ life, รู้สึกกา I would ย just think about the เห็น Buddha ความรู้สึกในจิตใจ and feel the body, และเห็นไตร see the ลักษณ์ feelings ในใจ arises in ใน the กาย mind, ได้เรื่ and see the อย three ๆ มีจุด characteristics in ไหน the ที่ mind and ต้อ the งพักไหม body คะ ทำไมทำชั่ว consistently. โมงเดียวล่ะ Why ทำไม do ไม่ you ทำ only ทั้ง do วัน it for an hour? Why don't you do it the นะ whole มี day? เวลาเมื่อไหร่ก็ทำเลยนะรู้สึก Whenever กาย you รู้ have สึก the ใจ time, นะ just do it. Observe อย่า the ไป body and the วันนี้ mind. ทำครบ1 ชั่วโมงแล้วพอละอย่างนี้ Don't ไม่ do ได้ it นะ just because you've ทำ done ให้ an ผ่อนค hour ลายไป and เลย just let it ดีที่ฝึกอยู่ go. What you จิต do ติ is ดนิ่ง good. อยู่นิดนึงรู้สึกไหม The mind is still stuck in the ตัวนั้นคือ stillness ผิ a ด little นะ bit. That's อย่าไป incorrect. รักษามัน And you ให้ tell, don't เห็น try ว่าส to ภาวะทั้งหลาย hold เกิ on ด to แล้วดับ it, ทั้ง and you สิ้น see แล้ว that ก็ everything เกิด comes จิต and ผู้รู้ goes. ของเราเนี่ย Even เกิด the และดับได้ knowing mind แต่ would ถ้า come เราไป and เพ่ง go. ประคองผู้ But รู้ไว้ if มัน you จะเที่ยง keep fixating on the knowing mind, it นะ will become permanent. ให้รู้ทันว่าเราไปสร้างตัวนี้ขึ้น You มา know that you
creating this. อย่าไปหลงสร้างตัวผู้รู้นี้ Don't ขึ้นมา try to นิ่ set งๆไว้
to make the ผิดอยู่ตัวเดียวเนี่ย knowing mind. That's one ภาว mistake you นาได้ make. ดีอยู่ Your practice is good. เบอร์ 8 Number 8. เบอร์ 8 ในรูปแบบสวดม My นต์ formal นั่งสมา practice, ธิ I would ดู chant กาย and หา do ย the ใจ sitting หล meditation, งแล้ว observe รู้ the รู้ body บ่อยขึ้น breathing. The mind หลง lost, ห I ลาย would ครั้ง know. I would ระ become หว่างวัน aware ใช้ more การดูโท frequently. สะ During the day, โม I would โห observe แล้ว the รู้ anger. As เมื่ the อเห็น anger โทสะ arises, เกิ I ด would รู้ว่า become เกิด aware. โท As the สะ anger ค่อย ๆ arises, ดับ I would know, and เห็ then น the โม anger หะ would เกิ just ดแทร slowly ก ปรุงว่า disappear, ตัว and then เรา the delusion ต้องเป็น arises, อย่างนี้ ต้อง fabricating ได้ that อย่าง the นี้ that I would have to เกิด be โท this สะ and ขึ้นอีก become ครั้ that, ง สลับ and ไป then the มา anger would ที่ arises, เป็นอยู่ ถูกต้องหรือไม่ switching คะ back and ถูก forth นะ like this. That's correct. ในความเป็นจริงแล้วจิตจะเป็นยังไง In ก็ the ได้ reality, the mind ข could อให้ be มีสติ anything ตามรู้ตาม as เห็ long น as เท่า you นั้น have เอ the ง mindfulness to become จะโทสะเกิด observing it, กี่รอบก็ช่าง to ไม่เป็น become observant of it. It แต่ว่า doesn't ไม่ว่า matter เกิด how รอบ many ไหนให้ times มีส the ติรู้ว่า anger ตอนนี้มีโท arises. สะ As long as each ถ้า time it สำคัญมี arises, ส you ติ become aware. The key, the main point is having the ตรงนี้หลง mindfulness. ทราบไหม Now the mind is ใจ lost. เรา Can ไห you ลแว tell? บไปเมื่อกี้เนี่ย The mind has moved. Can you tell? เนี่ยใจเราไหลไปแล้ว The mind has wandered. Can you tell? เห็นร่างกายหายใจซิ See the body เห็นร่าง breathing. กายหาย Observe ใจ it. นะไม่ใช่เห็นลม You หาย see ใจ the body breathing, not the breath. อย่าบังคับจิตให้นิ่ง Don't control and make the mind still. ใช้จิตปกติเลย Use a normal mind. อย่าไปยุ่งกับจิต Don't เห็ mess น with ร่าง the กายหาย mind. ใจไป Observe the body breathing. ตรงนี้หลงนะ หลงไปดู See, ร่าง the กายหาย mind ใจ is lost. The mind is lost to observe the body breathing. เห็นไหมมันมี Can ความ you สุข tell? ผุดขึ้นวับ There's เหมือนฟ้า happiness arises, just that one รู้สึ moment, ก just แบบ like ธ a รรมดา lightning. ธรรมดา Just observe it comfortably, normally. เนี่ยเห็นไหมจิตมันมีความสุขขึ้น Can ได้ you เอง see it? The mind has happiness arises. เพราะฉะนั้นใช้ใจธรรมดานะแล้วภาวนาของเรา Use ไป the normal mind จิ and ตเราส่ง practice, สมาธิขึ้นมามันมีควา and ม the สุข mind ผุ would ดขึ้น have เป็นระยะ samadhi ไป and happiness arises every พอ once จิต in a ใจ while. เราทรงตัวอยู่ As ได้ long ส as ม่ำเสม as อ soon เล as ยนะ the mind มัน would จะมี stay แรง upright and ขันธ์มัน stable, จะ it แย would ก gain its เห็นว่ากายว่า energy อันหนึ่งใจ and the ว่าอันหนึ่ง aggregate to สุ separate ข out ทุกข์ดีชั่ว the ก็เป็นคน bodies. ละอันไม่ใช่ It's ใจ one thing, นะ the ขันธ์มัน mind's จะ one แยก thing, ถ้าจิตเรามีสมาธิ happiness and ที่ happiness ดีพอ is one thing. As เมื่อ long ส as มาธิที่ as ดี soon ไม่ as ได้ you เกิด have จาก good การบังคับ quality samadhi, and good อาศัย samadhi ส doesn't ติ arises from ปล่อย control. ใช้ใจปก It ติของเรา actually นี่แหละ relies on ทำ the กรรมฐาน mindfulness. ไป Use the normal มีใจ mind, ที่ปกติเห็นร่างกายหาย practicing ใจ on your รู้ meditation ไปธรรมดา object. See the body ความสุขก็ breathing. ผุดขึ้น Just เป็นระยะ observe it ระยะ comfortably. มี The ปีติ happiness มีความ arises, สุขผุดขึ้น the joy arises. เบอร์ 8 รู้สึกไหมภาวนาแล้วมันสบาย Number ขึ้น 8, could you see that นะ uh, ใช้อย่างนี้นะ once you ทำไปก่อน practice, you get more แล้วค่อย comfortable. มาส่งกัน Keep บ้าน doing this and then come back next time. เบอร์ 7 ยังถนัดเพ่ง Number นะ 7, ส่ you วนที่จะเพ่งอยู่ fixating, you มั used น to fixating ยั it. งแต่งจิต Number ยัง 1 แต่ง used to จิตให้นิ่ง fabricating, trying to make it อ่ะ still. วันนี้เท่านี้นะเชิญกลับบ้าน That's it for today. You can go home now. วันนี้ไก่ไม่ร้องนะ เมื่อวานไก่มันร้อง Today there's กลับ just บ้านเชิญกลับบ้านเมื่อวานมัน no ร้อง chicken saying, go home.